Pamirsa, lantangnyané antréan truk pengangkut sampah nuju TPA Suwung sampun sué mamargi. Rauh mangkin kahanan kaon inucap sampun karuruhang pamargi risampun makasami alat berat ring TPA kaoperasiang. Nanging ring sajeroning ngwaliang pengangkutan samian luu kantos ring TPS-TPS ring Dénpasar kantun muatang galah kantos kalih wuku. Kepala Dinas LHK Kota Denpasar Ida Bagus Putra Wirabawa ngwedarang, pamargi pangangkutan sampah sampun mamargi becik daweg tigang rahina sane lintang. Santukan kawentenan alat berat duen Denpasar miwah Badung sampun ngawit mamargi. Duaning pangangkutan sampah sampun mamargi sakadi jati mula, nanging pangangkutan sampah ring TPS-TPS Kota Denpasar durung sida degdeg. Santukan muatang galah kalih wuku. Sane kabuatang rauhe mangkin kawentenan luu inucap sida karuruhang pamargi, yadiastun kantun dangan kapanggih antrean sane ngawinang truk-truk sampah nglintangin galah ngangkut luu ka TPA. Ritepengan mangkin kawentenan luu ring TPS ring Kota Denpasar sampun sayan bersih. Utamannyane ring TPS sane dangan kapanggih macet, inggih punika ring TPS Gunung Agung, TPS Lumintang, saha TPS Siang Batu. Sadurungnyane kawentenan luu ring Kota Denpasar naenin nenten katampenin becik, sangkaning alat berat duen Provinsi Bali rusak, tur mawasana ring kawentenan luu sane nenten sida kabakta nuju TPA, saha ngawinang macet kantos Kelurahan Serangan. Pikobet inucap ngawinang luu numpuk kantos kamargine ring sawatara TPS ring Kota Denpasar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.